Magbigay ng lugar sa Pilipinas na nagsisimula sa letter S. Letter S. Letter S. Okay. Just Ubales. Sambales. Ubales. Sambales. Magbigay ng ulam na makikita sa tuwing fiesta. Mango float. Sana naging ulam na sa okay, why not? Go. Basta nila yan eh. Magbigay ng body parts. Sorry. Breast? Ano sa breast? So our first game, this is labanan ng pag-uubusan ng sagot. For those who want to answer, you need to press this buzzer. Oh, hinay tayo, no? Hinay ako bright ni siya. Honest student ka? Sauna? Sauna pa. Senior high. What's mo ka? First year college. What's mo ka pag senior high? With honors? Yes. Oh, girl. Anong pangalan mo? Jermaine Salaridad. Oh, Jermaine. Oh, what's ka pag high school name mo? With high honor. Ay, with high honors. With honors na ka. Magbigay ng animal na may apat na paa. Ay. Na paa. Ay. Nakauna si girl. Ano? Nakauna si girl. Ano? Iro. Ka. Oh, English. Lupigan ka. Elephant. Elephant. Okay. Tiger. Lion. Ano? Lion. Ang lion. Leopard. Pwede din. Pwede. Hippopotamus. Hippopotamus. Apat na ba ang hippopotamus? Yes, of course. Cheetah. Ay, cheetah. Giraffe. Giraffe. Zebra. Horse. Horse. Yes. 5, 4, 3. Kaba. Cow. Cow. Crocodile. Crocodile. 5, 4, 3, 2, 1. Oh. Oh. Bye-bye. Magbigay ng body parts. Sorry. Okay. Arm. Breast. Ano sa breast? Legs. Legs. Ears. Ears. Toes. Nose. Nose. Eyes. Ear. Hindi na pwede pabalik. Okay, hindi pwede uulitin. Okay, hindi pwede uulitin. Anong pangalan mo? Charity cake. Ha? Charity cake. Charity Faith. Anong kagati? With honors? With high honors? With honor. With honors. Ikaw, boy. Anong pangalan mo? Jasper. With honors or with high honors? Wala. Magbigay ng lugar sa Pilipinas na nagsisimula sa letter S. Letter S. Oh. Nag-isip-isip muna sila. Letter S. Okay. Jasper. Surigao. Tama. Next. Sikihor. Oh, huwag kang magsaya dyan. Yes. Yes. Pagbayan. Sabayan. Of course. Sabayan. Sulu. Ubales. Sambales. Sambales yan. I'm so sorry. What's your name? Ha? Maria Trisha. With honors or with high honors? With honors. Ika. Edmond. Ano ka? With honors or with high honors? Ay, pareho silang with honors. Labanan ng matatalino. Okay. Magbibigay ng prutas na color yellow. Okay. Saging. Lemon. Manggang hinog. Lanzones. 5, 4, 3, 2. Kakao hinog. Yellow. Yellow ba yan? Okay. Kakao hinog. Santon. Pinya. 5, 4, 3. Passion fruit. Okay. 5, 4, 3,
Nangkang dino. I'm so sorry. Okay. Ano, with honors or with high honors? With high, ikaw. With honors. Labanan ng matatalino. Okay. Magbigay ng ulam na makikita sa tuwing fiesta. Sige, okay. Sige, okay. Ikaw na una. Lechon. Caldereta. La Roca. La Choclat. Pansit. 5, 4, 3, Dinuguan. Kumba. Lamisan. Ay, inamisan. At inamis. Okay. Lumpia. Isang pinirito. Isbang pinirito. Mango float. 5, Salad. Salad. Naging ulam na salad. Okay, why not? Go. Basta nila yan eh. Ma'am. Spaghetti. Saan ako may spaghetti sa fiesta? 5, 4, 3, 2, 1. I'm so sorry.